Makanya Puang Allah Ta'ala, pancajiwi pattulung ri sesemu, sabbara sempajang. Dua mi. Iya mi napake nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala. Sabbara sempajang. Ini konsep Tuhan. Konsepna Puang Allah Ta'ala, iya. Magi na dua mi pabbura. Nisseng Puangnge makkeda dua mettomi lasa ko lino. Itu tau bikin ke di dalam kitab Subul Salam, napusiri Puang Allah Ta'ala. De naterimai paddoanna atanna. Iya engka millau doang nakka di mana. Cuma tabe. Marommo mi, di iya pa yaseng naterima paddoatta Puangnge, aga gilo, iya to ri rikki. Ai, tasala kitu. Iya pa yaseng idi naterima paddoatta Puangnge, ko aga gilo, iya to pole. Di, iya tu Puang Allah Ta'ala, narengngi atanna iya makanja'e menuru alena untuk atanna. Makkeda gurutta, nigi-nigi tau melo manre buana pau e makanja'e, makkasappa i bibi'na pau iya makanja'e. Jadi ko meloki runtu'i pau kanja, sappa i bibi'na, pakanjaki bibi'na, mutaneng ero pau makanja'e bibi'na. Nah, sekarang pertanyaannya, kegena kira-kira monro bibi'na sempajangnge? Nah, bibi'na sempajangnge okkoi. Idi sebenarnya ka bekkalima tokki tu mammiraja sessusiwenni. Asa makkeda Nabitta, "As-salatu mi'rajul mu'minin." Iya tu sempajangnge mirajana to mateppe'e. Jadi kalima kitu, makanya ko tomi massempajang, tomi mammiraja, sikanja'na, sikanja'na. Ipaccingi alewe, ipaccingi nia'e, ipaccingi atie, mage loki mangolo ri Puangnge. Iyana de'na mapaccing atie tu mangolo ri Puangnge, ina tu namega garu-garunna. Makanya namo pekko paccitta na de to pura majjenne, itu menjadi syariat tidak bisa sholat. Tabe, saya teringat waktuku mappesantren ke gurutta yaseng Doktor Andes Arifin Ali, makkeda gurutta, nigi-nigi tau melo manre buana pau e makanja'e, makkasappa i bibi'na pau e iya makanja'e. Jadi ko meloki runtu'i pau kanja, sappa i bibi'na, pakanjaki bibi'na, mutaneng ero pau makanja'e bibi'na. Nah, sekarang pertanyaannya, kegena kira-kira monro bibi'na sempajangnge? Nah, bibi'na sempajangnge okkoi jenne'e. Pak marommo ita runtu te majjenne maccurita. Maderi lale runtu majjenne maccurita nomoro. Mana ka tau majjenne maccurita nomoro? Hah? Curita mappabbitte. Saya minta maaf dengan sangat. Iya ko melo ni tu massempajang itu sudah kita berwudu, itu sudah rangkaian salat itu. Iya, de'na nawedding kuru musti pakanjaki ni paringeratta wettutta majjenne. Makanya itu jenne e, natarangkangi Puang Allah Ta'ala nakorangi. Tania makkeda nibbu-nibbu panrita itu. Itu diterangkan dalam Al-Quran. Ya ayyuhalladzina amanu. Ya tomi tu wedding pago jenne to mateppe topa. Apa iya ko tania to mateppe majjenne, terutama ko ramalangi, ka wedding inemma dua. Ko makkalimummui. Itu, ina tania to mateppe mappuasa maka je nyameng. Ya jadi tolo majjenne pak mitokko la benena. Ha, kebetulan anggota majelis taklim. Rejjini mappuasena, dituli lima puasa. Elo ni majjenne ko masigi, elo masigi massempajang ko makkalimummu ni nemma itaddua tanah messu. Itu. Makanya intena teppe de na cocok. Mako to risengi majjenne. To mateppe to pa yobbi majjenne tu. Ya ayyuhalladzina amanu, hai sininna to mateppe e. Idza kuntum ila shalah, yakko melo ko massempajang, faghsilu wujuhakum. Bissaiwi tappamu. Iyaro riasengnge tappa mappammula tona gemma yase lettu nalamaneng pili kiri kanan nalato sadangnge. Jadi ko majjenneki yolo bata sapi makkoni namarica okko tabe minta maaf. Kapan ini tidak sah, maka salat la salata waliman la wudu'a. Degaga sempajang nappunnai tau de nessa jenne'na. Ya, diperhatikan ero ko to majjenne, aja to majjenne bawang. Itu. Nah, nappa makkedasi, "Wa aidiyakum ilal marafiqi," tangan sampai siku. Bukan siku sampai tangan. Iko tu majjenne, sala itu ko siku ta jolo makkin, makkin. Napakko bami? Ini sering saya terangkan ini. Supaya ternyata mega tu makkeda, "Weh, ya na makke itu majjenne, Ustaz." Itu tak giling itu. De nakkeda Puang Allah Ta'ala siku sampai tangan, makkedami, "Wa aidiyakum ilal marafiq." Tangan sampai siku. Ilimae jolo igoggo makkue nappai sappuru menre. Iya, se'na ipaliwengi siku ya, tengkalingi. Kenapa saya jelaskan ini? Sebab maderri makkunrai iya ko macika, iya de nanulle malai sara. Ko macika ni. Jadi maderri de nadapi sikuna. Makanya itu baiknya memang tempat wudu itu untuk perempuan sebaiknya tertutup. Nasaba kana kasi musti nukkai. Jenne iye. Tania makkeda bisa-bisa tani. Jadi tangan sampai siku. Ah, terus apa lagi? "Wamsahu biru'usikum," sebagian kepala. Ya, koro gemme'e asal merica di tellu lampa, menurut Imam Syafi'i itu sudah dianggap sah. Jadi makkue, engka to male ciceng lo mondi, nala lo yolo ciceng, nappa nalo cina, wedding mato. Ah, itu. Seterusnya, "Wa arjulakum ilal ka'baini," kaki sampai mata kaki. Ah, engka to majinna wita pada ko seremi. Apa ko bawa ajinna? Lele wali. Messinaro yakka aji menre. Itu, nappai sappuru elle-elle'na. Termasuk ada pernah saya baca, tabe. Iya tu lagi ko to majjenne ibissai limae, terutama iya elle-elle'na iya, be, bos sekalian. Ya. Itu bisa mencegah kanker. Itu hasil penelitian itu. Iya. Iya. Jadi itu sebenarnya amalan itu merupakan dia termasuk majjenne. Tania bang makkeda majjenne untuk massempajang, banyak hikmah di balik itu. Termasuk yakko engka anak-anak sering berwudu, itu dicerdaskan otaknya. Saya pernah baca, berwudu itu mampu mencerdaskan otak 80% kali lipat. Iya, makanya anakta, terutama ko matinro, suruh majjenne. Suruh pakanjaki jennena. Melo massikola, suruh majjenne. Insya Allah. Itu. Nah, seterusnya, jadi, makanya Puang Allah Ta'ala, "Wa arjulakum ilal ka'baini," kaki sampai mata kaki. Di dalam Al-Quran, eppa perlunna jenne e lalenna Korangnge. Natambai panrita dua. Aga tambahanna? "Innamal a'malu binniyat." Bettuanna anniat ko nappa majjenne. Ah, terus apa lagi? Terakhir, at-tartibu wajibun. Itu matterette wajib. Bettuanna iya ko engka melo bisse kanang baru kiri, usahakan selalu kanang baru kiri. Matterette tabbekka tellu, tabbekka tellu, tabbekka tellu. Ini aseng matterette. Itu, dia itu sekedar majjenne, tania makkeda itu majjenne mabbissa-bissa aja bawang. Tanpa niat saja sudah dianggap wudunya tidak sah. Nah, seterusnya, iyanaro na terjadi menjadi syariat illo ridi, makkeda iya ko meloki massempajang idi to mateppe'e, pada itu lona ko to melo lo mammiraja pada ale malebbina Nabitta. Maka bersihkan. Tania bang watakkaleta, termasuk tempatta ipaccingi, pakeatta ipaccingi. Kato gurukku yasa Doktor Andes Arifin Ali, makkedai terutama nakko to melo tu massempajang, massempajang tahajud, to mejo tu mangolo ko Puang Allah Ta'ala, pitte-pitte iyaro jaji weddingngi ipake. Kalau iye pambagiakku pole ko muslimat NU. Kau iye narengnga amureku iye, magi narengnga amureku janjo kado menre i nomoro'na. Hei, aja na jolo tapake ro. Aja na tapakai. De natarimai sempajatta Puangnge nasaba wassele'na ripake wassele anu haram. Marommo to tu engka tau pole tana Makkah, ko pole ma umrah tau mabbage-bage mukana, mabbage bobo to. Hati-hati tokki witero. Pak menjadi tradisi ni witero tekko lo umrah kasi. Mandari toni engka minra dui na seddi je ga yelangi bali bola. Pak iyaro bali bola tu ri mata jattu je na. Na de iro lucuna Pak, de nengka ni janci. Tapi tu ri mata jattui, minimal nasa daster to, mu daster mi sappo. Nah, jadi saya perhatikan jamaah itu, kebetulan alhamdulillah sudah empat kali mendampingi jamaah ke Tanah Suci. Okko ruita marommo yakko subuh massempajang subuh tauwe, loni mangelli. Kan itu mega tattale itu 5 rial, 5 rial. Itu, koi dia itu makkeda cakar kapang. Lah, itu bolong-bolong pabbaluna. Maderri mattangangi le pitte makkoi taro manenni ko ripuji. De na mettang ka pappacelli polisi, prrr, makkeda mana pabbalue. Kede pikku nasengi meka samaja tapi de gaga. Iyana wakkita ro makkikko nala bawangngi na de nawaja lisu na baga ko kampung. Tapi aja mo tatanai, makkeda mo jamo ke sappo. Aja mallaga kitu, mallaga kitu. Jadi ini perlu berhati-hati ni samagi. Iyatu ko tu melo mangolo ko Puang Allah Ta'ala, tabe. De napada ko tu melo mangolo pada punggawa. De napada. Itu, ini tu maderri kata kanyenna kasi kung katau lu massempajang maderri mabbaju-baju kose'mi. Kecuali narekko memang terdesai. Masa miki lu bottingi makanja paketta, iloki massempajang baju kose'mi. Ipakanjakiwi, de wakkada de nessa, de. Saya minta maaf ini. Itu, kita ini mau menghadap Allah. Pada mau itu melo doang, tapi saya minta maaf. Iyaro ita ko to melo doang mega teru napa, napa na bammi limanna ko puppanna kira ami, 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 ami. Gaje iye. Pan de ka tuli makka iwaserro. Ko iyaro penjelasanna Ustaz Adi Hidayat, guru kita ini, ipasirapa iyaro lima, ipasilempu iyaro garisi'na. Engka maneng moga garisi'na limatta? Engka maneng mo, alhamdulillah. Apa iya engka mato? Ya, polo bete. Wattunna masei Puangnge mega dina ko sogi matu iya. Pasitumpu ero, itu namanya keseimbangan itu. Natoro maneng tu Puang Allah Ta'ala, kemana hikmahna? Itu lagi garisi-garisi'na limae, 81 dengan 19. Itu angka Arab. 81, 19 sama dengan 99. Nah, asenna Puang Allah Ta'ala itu. Kata teroki. Leleng itu limata kulina koro. Nah, iyaro ikiakka makko, kasi lurus ini dengan di bawah dagu. Kutu melo doang. Paminta-mintae lagi, Pak, ko Makassar wenni, mappamula wenni usele Makassar. Degaga paminta-minta de nakka limanna. Nakka maneng limanna, dita Puang. De memang nagama koi, dita Puang. Makko lagi upa ko yeringi, coba. Makko lagi upa ko yeringi, pala ko makan jauh di Puang ya. Ih, derekko. Itu. Dan kita ini tabe, peminta-minta itu hanya minta pada orang, dia angkat tangannya. Kita ini minta pada Allah, apa susahnya? Makanya, makkedai sini teman-teman bikin ke dalam kitab Subul Salam, napusiri Puang Allah Ta'ala. De naterimai paddoanna atanna, iya engkae millau doang nakka limanna. Cuma tabe, marommo'mi di iya payasengngi natarima paddoatta Puangnge, agi-agi yello iya toro yarikki. Hei, tasalaki tu. Iya payasengngi di natarima paddoatta Puangnge ko agi-agi yello iya toro pole. Di. Iya tu Puang Allah Ta'ala narengngi atanna iya makanja'e manuru alena untuk atanna. Iya, maderri lalo tu tabe, engka to semuanya mendaftar jadi kepala desa, mau jadi bupati. Esso wenni millau doang, pokokna mattahajju, maga napoda maneng amurena sappisenna. Ternyata dininre. Itu dininre. Tapi iya ko iyaro wettunna dininre nakkeda, "Alhamdulillah, engka to aro deceng naterroang Puang." Iterima paddoangetta itu. Nasaba magai icapu-capu atinna ri Puangnge nulle tarima iyaro pabberena Puang Allah Ta'ala. Sehingga apa? Tidak stres, tidak pusing. Magai pura nisseng Puang makkeda, "De, abalaku monro kokko tu. Tania kokko tu makanja, kokko makanja matu he." Begitu. Na iyaro idi lasatta tau lino, apa? Idi to pemmillau, idi to maseke. Kan begitu. Itu banyak kan minta. Itu, de nawedding idi mattentu pattu millaumi. Jadi wedding jaji engka tillo seddi narengngi Puangnge sengaja de pakade de tania apa wettunna. Magai yakkitaurengngi. Ko nissengngi tu Puang Allah Ta'ala atanna mareppe nanennengiki, Pak. Na iye Puang Allah Ta'ala bahaya nisseng tu makkeda, "Yako warekki makkukkuewe mupake makkasolang, yako warekko makkukkuewe muallupaika matu." Makanya, sekalian, itu, ini penting. Jadi, de tu na mesti makkeda, iyaro yasengnge natarima Puang Allah Ta'ala paddoatta, iya ko tu millau, iya tu illau, iya tu pole, tidak. Ini tu yang pengen maderri engka illau, de naliki Puang Allah Ta'ala, padahal bateta millau doang. Assuwe dan sebagainya. Ternyata, oh, kepala hikmahna lengngi. Contoh, saya tahun 89, pura ka, Bu, mendaftar melo menjadi TKI ke Arab Saudi waktu itu. Lo na Jepandang, mendaftar. Selesai persoalan, saya tiga orang, makkedani tekkeroe, kembali maki dulu, tinggal menunggu panggilan. Waktu itu. Jadi lisu na kasi lo Massepe, siangngesso ka aku Makassar mengurus hotel tahun 89. Sekina lisu na lo Massepe, weh, napa tudang-tudang na kasi indokku makkedina. Ko iya de seddi upalabaki na. Purana ji mangurus indoe, nakkeda namo de, ko iya nasenna aja talao. Makkoro sedding anukku aja talao. Jadi aja talao. De to sedding itu mellau, ko degaga restu ko tomatoa, apa itu tomatoa marommo to engka pinessana. Ternyata sini tomatoa bikin kaji saya putuskan tidak pergi, tidak lama kemudian koca ITKI Arab Saudi wettiro. Nah, itu hikmah. Itu. Jadi jangan kita ini seolah-olah akan mau menentang ketentuan Allah. Asal turi makanja mo ibadata, turi melo doang matokki, nangka pole, insya Allah engka tulengnge makanja mi naringi Puang Allah Ta'ala. Makanya orang yang pintar berhikmah, maka akan diberi banyak ilmu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini penting. Iya. Seterusnya sininna tomatoa malebbi engka hadere. Iyanaro pura iyaro sininna tomatoa malebbi engka hadere gangkanna Nabitta melo paterima sempajang. Jadi marepa dicurita ero perjalanan sampai-sampai iye. Iyaro sempajang sebenarnya ko biasa udah pada kena ka sininna sebenarnya yakkattai lino akhirat kemana ku sempajang. Aja na tamabela masappa. Makanya itu nakurangi dua mitu napopuangi, wasta'inu bis sabri was shalah. Iya. Makanya Puang Allah Ta'ala, pancajiwi pattulung ri sesemu sabbara sempajang. Dua mi. Iya mi napake nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala, he. Sabbara sempajang. Ini konsep Tuhan. Konsepna Puang Allah Ta'ala, iya. Magi na dua mi pabbura. Nisseng Puangnge make dua mettomi laseng ko lino. Ko dena masussa tauwe manyamengngi ka makkoro. Makko moto ga idi. To, iya ko de to masussa. Nyameng. Jadi ko dua mi lasa dua tong pabburana. Aga pabburana? Iya ko to masussa, sabbaraki. Aga sabbara? Iya sengnge sabbara mappalisu. Ti? Saya ulang kembali. Tania tiasa sabbara iketto de newa, yakkade-kade de newa. Tania itu pelloreng asenna iya tu. Iya sengnge sabbara simata mappalisu. Contoh, nakennaki musibah, tu tenna-tenna makkeda, "Weh, pekko tosi ro pabberena Puang Allah Ta'ala kasi. Pura natoro manenni Puang iye." Makkeda. Itu ada seorang ibu kena musibah, tapi sepertinya tidak ada musibah. Itu ada orang kecil musibahnya, tapi bisa jadi besar. Nasaba magi, de nisseng palisu ko Puang Allah Ta'ala. Ada juga orang besar musibahnya, tapi seperti tidak nampak musibah, malah justru menjadi rahmat. Contoh, ka engka maneng ji tujuatta, engka maneng lasatta. Engka maneng pabbalu, manyameng pakkite mite kela nyameng pabbalu otowe, ko engka terala. Ko dega terala tenna madderiki tu. Pajakna ganna ko bai. Contoh kan? Tapi iya ko umpamanya pabbalu na macca mo mappalisu, de na masussa di jama-jamanna. Cedde na lapangalli, mega na lapangalli, pada-pada. Apa magai? Tuli napalisu Puangnge. Kena siko metto mi dalle tambo, na kena mega orang, insyaallah. Iya mitu de na cocok ko de tu berusaha. Kapan nakennaki musibah, na iyulle mappalisu ri Puang itu sabbara, Pak, insyaallah. Iya. Saya teringat ada seorang sahabat, yaseng Abu Darda. Iyaro benena yaseng Ummu Sulaim, kalau saya tidak salah. Iyaro Ummu Sulaim massui lakkainna lo sappa dalle, mate anakna munri. Jadi Ummu Sulaim ye mate anakna, beccu mopi na mate. Na massui lakkainna. Jaji napodang manengngi bali bolana makkeda, "Aja lalo kasi gaga podangngi lakkekku kongke matu pole, iyapa podangngi." Makkeda, "Iye, sepakatni bali bolana diga podangngi." Sekalinna engkani lakkainna takkappo, tudang-tudanni, natanai jolo. Makkeda, "Pikkuro ko inrengngi barana tena memmalai." Makkeda lakkainna, "De naweddingngi tahang apa anunna tauwe. Yalengngi kuni lewwi naseng, yalengngi pa anunna mitawi inreng." Nah, Makkedasi, "Pikkuru pale ko nalai taro-tarona Puang Allah Ta'ala." Makkedasi lakkenna, "De'na wedding taro sebab Puang melo malekang anunna," naseng. Jadi tennani pineddinna purana pau iyaro, makkedani lapong bene, "Melo kappedakki ambo'na, matai anakta lisu ri pammasena Puang." Makkedani ballakkenna, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Aga megoragi? Anunna Puang Allah Ta'ala, taro-tarona Puang Allah Ta'ala. Jadi seakan-akan tidak ada duka. Itu nasaba magi, napahangi. Makanya itu ucapan kalimat inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, de'na messi baca bawang kanja'na issengi bettuangenna. Ko dibaca bawangi, pada moto ko diakkabate. Itu, mate sappo yang se innalillah. Makkami de'gaga. Selesai. Tapi coba ko makkedaki innalillahi wa inna ilaihi raji'un, pole ko Puang Allah Ta'ala. Enna matutu Puang Allah Ta'ala nala. Weddingi pake passabbara itu. Sabbaraki makko memeng. Anunna Puang Allah Ta'ala, taro-tarona Puang, napinrengi mi Puang, nalai Puang, selesai. De. Tapi ko tau de nisseng mappalisu ri Puang Allah Ta'ala, tabe. Mo ceddewi masalahta tu ripusing itu. Iya ko tania aleta tasalang, lakketta. Makkeda memang, terlambat ko je muka toko. Itu tacedde mi la pangelli. Begitu, disi baca-baca kapang, de mutampa kapang, ani nappa muka itu. Tu mappangewakki. Natettani itu. Cedde la pangelli, tu mappangewangi, maji napana cedde, makkeda memang ka mana, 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 gitu. Tapi ko makanya mikir kede, makko memeng sa. Siko sirri le Puang Ta'ala, imi tu nama jaku, itu berusaha. Itu. Pura natoro Puang Allah Ta'ala dalle sebenarnya, demi na cocok, ko de tu berusaha. Iyo ko dalle tametto insyaallah. Ka tau melo tes iyaro makkeda, engka tongeng ga dalle'ku sui. Aji lawi masalah. Tame ko goe, turi tudang, bettuanna de wette ko dikattanaika. Pokokna meka naseng miti engka ga dalle'ku sui. We, magir sessuni, di penanre. Tappa engka tau lalo bosi. Iyaro tau endangnge dua ero, leppangngi koro, tama koro, maccino-cino koro goa ero, nite ro tau nasa, "Wih, engka tau nasi laleng." Natanai kere, "Magi tu onrokku tu, dina mette?" Makkeda ro siddi sibanna sai maliwasenni, kapa dina nulli manenna. Kede pikko nasa jo, ukai, uka sumpanna, yapa timpui. Yukka sumpanna melo timpu, macawai. Makkeda tama cana sewasengngi diga dalle'ku sui. Ah, begitu contoh manengi makkeda, insya Allah pura manenni naturu Puangnge. Iya ko iye di passa-passa padalle ko iya mo takkatenni, yakin nggak de tapusing. Iya. Iya lapi labu kesso makkeda imi tomi dalle'ku sui. Alhamdulillah. Loki gemma turu Puang Allah Ta'ala. Iyanatu tampengi, iya ko engka tau de napahangi sengi dalle makkeda Puangnge matur, itu menderita cemburu. Kenri monro cemburu, ko moto bali bolana, nakennani siriati. Itu kelamaga jeru yang de nakenna sempajang mana keturi minri dalle'na. Te, kakidi turi lo pengajian, turi moto tu mattahajud, turi makkumuki. Ero ya seru. Iya elona alena, inaro passempajangnge musagena dalle'na Puang. Iyaro de nassempajang, aja namorengngi dalle elota to. Tapi di situlah pembuktian bahwa Puangnge je matur tana idi. Iyako idi elota, iyako engka tau megani makkasola-kasola, pecca bani na mate elota idi to. Inaro passempajangnge lamperi umuru'na. Elota tapi de, lengngi elona Puang Allah Ta'ala, engka nisseng Puangnge de narisseng. Kan begitu. Maderri ri tati kalamana kemana aja tau ngatur makkasola suru malampe umuru'na. Pekkoni ko wedding jaji ko natajengngi Puangnge toba atanna. Idi mitu ri makkeda cia mana mate. Cia mana mate itu. Nah, jadi mari kita belajar dalam hidup ini. Belajar dari pengalaman hidup, insya Allah tidak banyak pusing. Saya mungkin Bapak Ibu yang hadir, makkeda ki padalengngi tu anutta, padalengngi lasatta. Saya, kita juga pusing. Pikir kita ini mubalig juga ada masalah. Terkadang pura ki yundang, bajini acara yang nabatalkan itu. Padahal ega melo tama, melo tama, tapi de ne manfaat, engka iya, tapi de. Tidak menjadi pusing bagi yang paham. Iya. Jadi tu makkeda we ustaz, tabe, ulliki maccarama, uppana, matu. Ih, mana kita apa matu na sepur yunda yanu de nasempa yanu masemmengi yanu garing kebang. Akai taja nak dia sampo ke sirita iya nilo repo mu macenneki mattelepu. Iya, iya ko iya nilo repo nggak bicara kutumu macenneki mattelepu. Begitu. Itu. Nah, saya pikir semua kita ini punya aktivitas. Ya, ini pabbura pertama, sabbara. Yang kedua, pabbura kaminang makanja ipake ana sempajang. Nah, iya sempajangnge sini tu moto malebbiking ki hadere. Sininna iyaro sebenarna yakkattai, termasuk yakkattai napakanjaki ampeta Puang Allah Ta'ala, dalle-dalle, sebenarnya kemana ku sempajangnge? Iya ku mabbarakkai tetto-tettonna sempajangnge, rokokna sempajatta, sujudna sempajangnge. Mabelai sipa-sipa makalellengnge padatta rupa tau. Mappanda-pandang entengnge. Ipakariawa tau. Tuh. Itu kan kalau kita berdiri, ada ruku, ada sujud, apa maknanya itu? Itu miniatur kehidupan sebenarnya. Gambaran hidup itu. Makanya ko tetto ko sapo, aja mau mutalliwe-liwe. Kamato tu matu nangka muroko, salah cedde sujud ko. Nah, ini sujud aja mau tapetturennu. Kamato tu matu nangka napatettongi Puang Allah Ta'ala. Makanya tu iya kongka tau masawala dalle'na na de nassempajang, tabe, saya minta maaf. Marommo tu sembarang napodangi tauwe. Marommo napakariawa tauwe. Tapi ko mabbarakka sempajang itu, insya Allah selalu dia paham itu. Makkeda ko tettu ke jommo talliwa-liwa je. Pakamato tu matu nengka naparoko ko Puangnge, napasuju ko Puangnge. Na iya Puang Allah Ta'ala mega carana male dalle'na tana. Napanreangngi api. De'gaga, Pak, coba lihat. Hebatna tau ko Amerika, Pak. De'pa gaga pada-pada co hebat ko mabbicara tau ko Amerika persoalan dunia. Pemadam kebakaran tidak ada kalah hebatnya, canggihnya pemadam kebakaran di Amerika. Tania oto napake, Pak, pesawat napake tau. Ih, massero uwae okko tasi'e nakka menre nappa nacoppo la bola, la bola we. Kamu pakai lepa di rintu di makkuke, gaga. Ko Amerika, tapi Puangnge melo kejadian di Los Angeles, Amerika, 1700 hetto natunu Puang Allah Ta'ala, dia mulai peddai. Itu kejadian. Di Makkah aja talliwe, ko kalebbi-lebbi sukkurukiwi, aja talliwe-liwe. Itu. Maderri to Puang Allah Ta'ala memmale waramparana napinnongi baratta. Coba. De'gaga seko Puangnge melo. Engka to tau iyare allasa ri Puangnge maccenne kasi mabbura. Iya, tapi makke dottoro e de'gaga alasatta, mana keje de'gaga alasan tu mapeddi je. Selettu inasa Singapura kasi mabbura, dan itu sudah habis uang ratusan juta. Saya cerita langsung dengan yang bersangkutan. Mapeddi nasu kusa, mapeddi tukkui. Luka naseng maccenni mabbura de'gaga. Sampai saya ke Singapura, amukku Singapura, makkeda tu de'gaga alasatta. Pekko jadi gaga alasan, naseng tu mapeddi kata dua onrong mapeddi ko watakkalena. Tapi dalam hati saya, begitulah cara Allah mengambil hartanya hambanya. Iya, narengi lasa, macenneki mabbura, nasubbui lasai Puangnge. De'ga mulle mite ko Puangnge subbui. De' napale di tolino ko to massubbu tu. Ih, mopekku musubbuna makkeda engka bene kedua, tette nisseng tu bene pertama. Tette nisseng mubba iya tu. Mo selingkuh-selingkuh mubba to. Artinya apa? Sekali itu kalau untuk manusia, tapi ko Puang Allah Ta'ala misubbui, passangke ulaita. Ini sih dicontoh. Jadi kongkaki lebbi-lebbi, aja tu talliwe-liwe. Itu aja. Engka jabatatta. Kesempatan sebenarnya ini tongke jabatatta tu tulungi tau. Iya. Aga pattulutta tanda tangan bawang, ih, pakkonjo sappo. Aga mana iyaro? Ih, katau-tau, ih, macenniki mu tanda tangan masih paccenni tokki. Aga mana ha? Itu sekalina pensiun de'ga mewe ada. Aga naseng mu tanda tangan maka to rejjing. Itu. Coba bos sekalian. Saya ada kepala desa yang undang saya ke Kalimantan. Itu luar biasa dia. Iyaro naseng ustaz wettukku nappelorni Puang Allah Ta'ala, saya jadi kepala desa. Usappa maneng ero sininna ero makkeda iye biasa de' natoddo'ka. Ko Ko jadi natoddoka, saya justru dekati dia. Herangi naseng. De nengka nasangke makkeda, "Manengka makkoro bale palali tengana saya ditoddo ero," tapi tidak. Makkedaka, "Iyana tu cara pemimpin yang baik sebenarnya. Iya ko to makkampi tau, aja to pada ko to makkampi tedong." Pikir sama makkampi tedong. Iya ko makkampi tedong tau, nigi-nigi malera, iya tu nabampungi. Justru dekati mereka itu, itulah pemimpin yang terbaik. Iya. Kato tu makkeda ide tu kapura ide jampai ko. Iya de nanu kaya ide jampai ko. Pina mabela tau itu. Itu. Jadi pemimpin yang baik, bagaimana dia merangkul, insya Allah ipake mattulung iro jabatannya naringi pun. Iya. Siagamoi kana to melo, tapi dia jallo Puang Allah Taala, pake mappedeceng. Itu. Kita ini selaku mubalig sini tu mutong bikin kita ri. Engka to iro ujianna pole ri Puang Allah Taala. Ko to memang mappedeceng luar biasa. Itu. Itu. Seterusnya, sempajang, hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Kongka intinna nang ero kongka lebbi-lebbi isukkuruki ri Puang Allah Taala, we sukkuruka Puang na iya tajello amare masawala dalleku maga na kasi bikinne. Iya tajello lele cenga-cenga millau. Maromo tu irita tauwe kasi sijitta, mungkin kasi sijitta. Tania bate patu batena makkalawa, tapi turi makkumuru kasi. Ih, batena makkalawa luar biasa, risuna tapi tidak seberapa napata. Kini semuanya ringgi dalle po tu tudang-tudang ko bolata, pangelli lo mai dalle patiringi tauwe. Itu kan petunjukna Puang Allah Taala. Ih, coba kalau ini dipikir, kita berhikmah, oh, luar biasa, insya Allah. Nah, iyanatu yampengngi sempajangnge, magi na bekka lima sesso siwenni. Sedangkan bekka lima sesso siwenni marommo mopi de takkalupa. Nah, iya siro bekka lima sesso siwenni. Ko melo bandingkangngi kalima siwenni sibawa pabberena Puangnge, depa nasiangke. Depa nasiangke. Makanya engka tau melo tama suruga, eh Puang, meloka tama suruga nasaba pakkasiwiakku. Makkeda Puang Allah Taala, siattaukko makkasiwiang. Makkeda padatu ka 50 taunna beribadah. Makkeda Puang Allah Taala, padatu 50 taunna beribadah ki. Makkeda iye. Makkeda iye makkukena sepuangnge, meloka tama suruga nasaba kasana pakkasiwiakku. Makkeda Puang Allah Taala, de nacoco. Musti tamaki suruga nasaba pammaseku. Makkeda si de Puang, meloka tama nasaba pakkasiwiakku. Makkeda Puang Allah Taala, taroni nerita siaga angke'na pakkasiwiatta padatu 50 taung. Dicabut matanya satu. Yalle matana siwali. Nappa pasitimbangi iyaro pakkasiwianna padatu 50 taung. Ini orang hidup bukan zamannya Nabi, Nabi sebelumnya. Timbangi siwali bawang matanna yala, pasitimbangi amala'na padatu 50 taung, matana mopi matae. Makkeda Puang Allah Taala, matae lagi warengngi siwali, de nasiangka itu pakkasiwiatta. Natania bang mata narengngi Puang Allah Taala ye. Mata dua, parengkalinga, pokokna banyak nikmat. Jadi ko makkeda Puang Allah Taala, ko iyami tu sempajangnge pada tu 50 mi tapake tama suruga, de nacoco ko tania pammaseku. Barulah hamba ini mengalah. Makkeda, "Iye Puang, patama na pammaseta surugata nasaba pammasena Puang." Makanya, iya ko to massempajang de upagguruki. Jangan terlalu banyak sholat karena menginginkan pahala sebesarnya. Tapi kita sholat karena menginginkan rahmatnya Allah. Kali ini. Jadi ko to massempajang, aja na appalanna talellung, pammasena Puang. Iya. Apa itu ko appalanna talellung, kalau itu lagi patu appalanna iya. Ko talo terkadang dipaksa mi. Tapi ko pammasena Puang depo, degalengi wakkattai bannedi. Makanya gurutta napagguruki, sebelumna to takabbir ibaca makkeda, "Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi." Ilahi anta maksudi, idi wakkattai pottani alengngi. Ni yulle ni paddibolok ko tittero makkeda tania alengngi, idi wakkattai pottani alengngi. Mabiccu manenni tu sesae. Iyana yulle ni pangolo atikku ri Puang Allah Taala. Makkeda idi muakkattai Puang. Na iyaro Puang Allah Taala alena maneng, alena kuasa, alena makkatenni toncina sininna pakkatuangengnge. Maka yang lain akan kecil. Ko yulle ni pangolo. Ilahi anta maksudi muakkatipo. Waridhaka, riotami Puang upurennu. Digalengngi. Makanya tabe. Ada dosen saya nama, waktu saya kuliah di S2, ya, Profesor Doktor Muin Salim. Makkeda iya ko meloki marommo i pagau perintahna Puangnge. Meloki marommo, jangankan katanya salat lima waktu, tahajud pun mudah dilakukan. Nah, caranya bagaimana? Iya naseng ko to millau doang, iyaro jolo illau makkeda, "Eh, Puang, tamasaika kasi ri lalenna pakkasiwiakku." Iyaro jolo illau. Rahmatilah kami dalam beribadah. Iya ko mamase Puang ri lalenna pakkasiwiangngi, Pak, dega pakkasiwiang marejji tapagau. Idimi maderri makkeda, "Weh, rejji, Pak," tapi ternyata napunyamangi. Contoh, biasa ka iya runtu tau massempajang, Pak, siwalimi ajena. Beratnya luar biasa, datang dari rumahnya ke masjid. Luar biasa, Pak, siddimi ajena. Ada yang kadang saya temukan makkalolo lettu masigi, pakkita mata, maka rejjing. Tapi de' napunyamangi ri sesena, magai mamasei Puang, dega marejjing. Idimi marejjing mitai, tapi pammasena Puang. Degaga. Tapi ko degai pammasena Puangnge, namo serru matanna, maloppo taunna, macawe bolana, deni tu masigi. Magai, aja na mupusing. Degaga pammasena Puang Allah Ta'ala. Mareni ini mappange maka lako itu lupu-lupu. Magi lo masigi. Serru matanna, maloppo taunna. Ya wani nggak namun rumah sigi, bicara na limi tu ni itai. Maka tuata, makanya idi tue belata engka pole maka bela. Mario tu ke sedih. Itu pamase itu. Iya ko to tudang-tudang turita aja tu bettui. Lagi ji di panaluru. Idi mau se ko itu mangkaliga mangaji masigi. Magi na depa nangaji masigi, turi taja wettu, Pak. Pammase maneng itu. Engka to tau banni tau e, ai de gaga, de itu nengkalinga masigi, Bang. De gaga itu tu metero cilinna, ai inilah bahaya. Itu. Jadi ya kong ka tau matinro-tinro tappa mancaji terbiasa ni ro iya na mangaji masigi tappa telinga katoro yolo pi na masigi e. Tappa manyameng seddi marioki tu. Wih, alhamdulillah, mo kasi deceng po teteddu ka kasi. Masara yakko de napapole sempajanna ko masigi e, pammase maraja itu. Inilah yang penting kita minta dulu kepada Allah. Makanya gurutta Profesor Doktor Muin Saleh, aja na jolo ero lino-lino itu millo-millo, pangalli bola, pangalli aga, pangalli aga. Pangalli bene, mundi piru. Iyana ro jolo, ya Allah, rahmatilah kami dalam beribadah. Ko purani massempajang sunna to millau doanna to? Ka ko to millau doang idi meni bicara agi-agi, ka Puang Allah Ta'ala sebenarnya ogi mato tu Puang Allah Ta'ala. Bettuanna bacaku, iya tu Puang Allah Ta'ala mau bicara ogi naterima to. Makkiru. Itu. Jadi silakan banyak pakai bahasa Bugis Bapak Ibu yang hadir. Ya. Engka tau pole boleh naseng TWK jolo sas engka ma paddoang awak dibaca-baca. Aga naseng paddoang selingkuh adaku di gaga. Adaku di gaga runtu ya itu abicara ogi bani. Kekesi lo boleh. Tadi naseng wede ji sekeda magi naseng matoa mani ji nakkuaru. Kak magi naseng kedoi. Kadang ini, bos kalian itu ya wisse kasi. Marepang ketelu boleh. Pole Makassar aga kasi. Dena makanja alunna, maje nangko oto parkir ko ilo bola, parkir miring. Ternyata to stres lettu bola. Pole Makassar, melo kasi jana taja, Pak Juma ottiru. Magaki, nah, maccurita kasi. Iyaro ya Ustaz, mate kasi beneku. Terus, iya ko naseng manre ka wingerasi. Jadi terri-terri ka naseng mingera, iyaro naseng anakku ko terri ka naseng sikami mabbene. Jadi maksudta pole kede, engka kalalanna naseng kede, pale sallesangngi rusas kasi naseng, ina naseng palettu ka ko sadi, seke naseng mala kita palettu ka ko. Ati kira de tu na mengati mana kede sadi lettu alena pole Makassar lettu boleh. Parkir miring motor na mallipa-lipa Bapak Ibu. Pole Makassar. Jadi saya kasih petunjuk bahwa itu musibah kalau kita pintar mengembalikan, insya Allah. Paling sepung ata makkeda, angka mettomi rupa suka nama nakasi. Iya, selesai gitu. Iya, lama saya cerita, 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 terus dia pulang. Berapa bulan kemudian engka ni lisu. Kasi lisu lo bolai. Ih, imuji pura ke. Ka magi nase, alhamdulillah, Ustaz. Ka terima kasih ke di, alhamdulillah. Itu Bapak Ibu yang hadir. Itu. Nah, jadi kembali kepada persoalan. Makanya, iyana pentingna ilau ri Puangnge pammasena. De'gaga wedding kajadiang, Bu. Urusan lino, urusan akhirat, de'gaga wedding ko jadi ketania pammasena Puang Allah Ta'ala. Makanya guru kita mengajarkan, itu dulu kau minta pada Allah. Ya Allah, rahmatilah kami dalam beribadah. Insya Allah. Nah, yang kedua kata guru kita, iya ko meloki marommo tapogau pakkasiwiangnge, tingngerangi pabberena Puangnge. Iya ko tulle mo mingngerangi pabberena Puang Allah Ta'ala, insya Allah ko tau macca matterima kasih, mupi ko ittana. Biasa kalau maccarama, Bu, di daerah Wajo. Ko siruntu karo tasewe, "Terima kasih banyak, Ustaz, pisota." Padahal mattau kan itu. Iya, ina runtu kasi, "Terima kasih banyak, pisota sawe." Kamu pernah so pake ko boleh mattau ni nasa makan ya. Dena paja ningerang, dangkan ko naruntukki, terima kasih. Nasaba magai ningerangi pabbereta. Teko yulle mingerangi pabberena Puang, kira-kira engka ga nengka wettu de nakareki Puang Allah Ta'ala. Iye, degaga turi, "Wa ma bikum min ni'matin fa minallah," degaga pappenyameng kecuali pole Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, dena mereji, syukur ka Puang. Saya tiba di rumah 2.30 tadi malam. Rajinna, rajinna Bapak yang hadir. Maka saya berusaha berwudu, berdiri salat tahajud, witir. Tabe, bukan tania puji riale. Weremmi gambarang. Nasaba ko ingerrangi ro neko takko tania apa tu takko. Manessai luremmi e. Tapi matekkoki, tapi ingerrang si we, syukur ka Puang, palettu ka bola kasi, pole kada luttur bessi. Bessi lureng pole. Kemarin malam saya tiba, ada kegiatan kemarin di Makassar. Habis itu malamnya saya singgah di Pangkep memberikan hikmah, baru kembali ke rumah 2.30. Tapi iya ko yulle mummi ngerrangi pappenyamenna Puangnge na degaga lalenna de itu matterima kasih. Ih, katu biasa tau kasi ulureng. Pole Pangkajene, uki menre, Puang. Rapi imparita wantara ittama lala kampung. Teti aji, weh, de napaja matterima kasih. Upanre topi lo kaga koto ya kan. Matana ladde kasi kawa, weh, terima kasih banyak nak. Kai siaga na kai degaga, degaga gratis. Wih, tanah puluh malampi sungai tanah mana mana mega ro. Ina rupa doangan kan luar biasa Bapak biang hadir. Itu nasaba magai. Ningerrang ero nakkeda, "Weh, batena kasi leppa malaka nantara topa tama." Itu, de napaja matterima kasih. Ipanre topi loka. Wih, itu, de na terima kasih banyak, nak. De napaja matterima kasih. Kira-kira idi, engka ga nengka, Pak, degaga pabberena Puang Allah Ta'ala. Tau de lagi nassempajang, iya ri Puangnge. Iyaro bawang ko yulle makkita-kita wi isseng pasilengi tu, oh, makkunrai urane, pammase maloppo itu, Pak. Oh, urane, oh, makkunrai, oh, bencongi, banyak kan? Itu, iya sih. Iya bawang iya, ko mi pikkiri ke, Pak, iya. 3 hari yang lalu saya ketemu orang di rumah sakit, menangis cerita sama saya. Magaki, nasedde wissengi, nak, anu katappa. Gerrak di koro. Magaki naseng ke mana doccilinna ke, makanya doccilikku nak mangka tappa tedde ba paringkalingaku naseng. Terri kasi macurita. Paringkalinganna bawa tedde terri curitai. Jadi kutu maringkalinga buno, pikku cerita lo maringkalinga dakwah ko dita maringkalinga. Maringkalinga mi talo. Na tania apa tu ko to banta tu ndi nagerraki je tau. Nagerraki te naseki ceri, pikku tani gerrak ko de mengkalingai. Tapi ko makanja paringkalingatta, oh, oni manu i, oni ettu i. Pammase itu dipikalengi. Iyana tu yampengi bekka lima saso siwenniki isuro massempajang. Supaya tungka uwatu turi maringerrakki, dena sibelattu. Toh? Kenapa banyak orang sampai muncul zaman jahiliyah? Karena berjauhan antara Nabi Isa baru datangnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai banyak orang lupa. Nasaba magi mette mallawangeng. Iyana disempajangnge, ekka lima saso siwenni, pura siki majjama, engka wettunna, bahkan sininna wettunna terus Puangnge, sebenarnya engka maneng tu hikmana. Namun sikoniro kapang ulle palettukekki, mammagi-magi ni pabbarakka Puang Allah Ta'ala, intinna pakanjaki sempajatta, lino akhirat napasiduppaiyangngi Puangnge. Tapi siapa yang tinggalkan sholat lima waktu, maka segalanya dunia akhirat akan kita tinggalkan. Demikian, minta maaf jika ada kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.